Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello, welcome to my channel. My name is Novita Eka Sari Dewi. I will explain to you about report text. What we are talking about: the first, the definition of simple present tense; the second, formula of simple present tense; the third, the definition of report text; the fourth, the generic structure of report text; the fifth, the language feature of report text; and the last, the example of report text. Okay, for the first is the definition of simple present tense. Simple present tense is a tense that is used to express an event that is currently ongoing or an event that takes place repeatedly or habit. Jadi, simple present tense ini adalah tenses yang digunakan untuk menyatakan atau mengungkapkan kejadian yang sedang berlangsung saat ini atau kejadian yang menjadi suatu kebiasaan. Keterangan waktu yang digunakan dalam simple present tense bisa disingkat dengan sesebi KJTP, yaitu selalu, sering, biasanya, kadang, jarang, dan tidak pernah. Atau bisa menggunakan dengan every day, setiap hari, every morning, setiap pagi, every night, setiap malam. Next is formula of simple present tense. There are two kinds of formula of simple present tense. Okay, the first is verbal sentence. Verbal sentence adalah kalimat yang menggunakan kata kerja atau kalimat yang menyatakan kata kerja. Rumusnya yaitu untuk kalimat positif, subjek plus verb 1 penambahan s or is plus objek. Kalimat yang negatif, subjek plus do not atau doesn't not plus verb 1 plus objek. Kalimat tanya, do or does plus subjek plus verb 1 plus objek. Oke, penggunaan do or does tergantung pada subjek yang digunakan pada suatu kalimat simple present tense yang kita buat. Jika subjeknya Ayu Dewi, maka menggunakan do. Dan jika subjeknya menggunakan he, she, it, maka menggunakan does. Dan penggunaan verb 1 pada kalimat penambahan s or is. Oke, kita masuk ke example contohnya. Untuk kalimat positif, she eats noodles every day. Dia makan mie setiap hari. Untuk kalimat yang negatif, she does not eat noodles every day. Dia tidak makan mie setiap hari. Untuk kalimat tanya, does she eat noodles every day? Apakah dia makan mie setiap hari? The second is nominal sentence. Nominal sentence adalah kalimat yang tidak menggunakan main verb atau kata kerja utama, tetapi menggunakan ana, adjektif kata sifat, noun kata benda, dan adverb kata keterangan. Oke, kita masuk ke rumusnya atau bisa disebut dengan formula of
simple present tense. Untuk yang kalimat positif, subject plus to be is MR plus ana, adjective, noun, and adverb. Untuk kalimat yang negatif, subject plus to be is MR plus not plus adjective, noun, and adverb. Untuk kalimat tanya, to be is MR plus adjective, noun, and adverb. Penggunaan to be is MR tergantung pada subjek yang digunakan pada suatu kalimat simple present tense yang kita buat. Jika subjeknya he, she, it, maka menggunakan to be is. Jika subjeknya I, maka menggunakan to be am. Dan jika subjeknya you, they, we, maka menggunakan to be are. Okay, next explanation is the definition of report text. Report text is a factual text that provides or presents information about something. It is a result of systematic observation and analysis. Jadi, report text ini adalah teks faktual yang memberikan atau menyajikan informasi tentang sesuatu yang akurat atau benar adanya. Next, explanation is the generic structure of report text. There are two kinds. The first, general classification. The first part contains various general information about the object to be discussed. Jadi, dalam klasifikasi umum ini berisi tentang berbagai informasi umum mengenai objek yang akan dibahas. The second is description, to provide a more detailed description of the object. Dalam deskripsi ini, untuk memberikan gambaran yang lebih rinci atau secara detail tentang objek tersebut. Next is the language features of report text. The first, use of present tense atau simple present tense. The example, life is are. The second, use of passive voice. The example is eaten, are grown, was written. The third, use of word with generalize. The example, all, many, most. The fourth, use of relational verbs. The example, have, consists of, indicators. The five, use of technical vocabulary relevant to the subject. The six, use of descriptive but factual language. The example, color, shape. The seven, use of relating verb. The example is, are, was. Okay, the last explanation is example of report text. You can see like this. Jadi ini adalah contoh dari report text yang terdiri dari klasifikasi umum dan deskripsi. Nah, pada paragraf pertama termasuk dalam general classification atau klasifikasi umum, yaitu berisi tentang berbagai informasi umum mengenai objek yang akan dibahas. Jadi mengenai gambaran umum tentang telepon. Pada paragraf kedua termasuk dalam description atau deskripsi,
yaitu memberikan gambaran yang lebih rinci atau detail tentang objek tersebut, yaitu mengenai telepon. Okay, the explanation of material today is clear. I hope this video can useful for everyone. I do apologize if there are many mistakes. Thank you very much. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you next time.